Pavia nulianilu imma illuminnut Uummannamut nuupput ukioq 1976-imi. Illullu isikkiviginnera takuneqarsinnaavoq. Taamanikkut illu angisoorujussuuvoq. Imalu Paviap illutaarnertik ukiut 49 matuma siorna oqaatigaa. Uagut nutserpugut. Iseratta alakkarteqqaaratsigu oqarpugut: Aissa, angeeq suna ilisarissua. Taannaqali tassarsiorsimarpugut massakkut ilisarsuaq. Pavia 1936-mi inunngornikoq piniartutut aalisartutullu inuutissarsiuteqarnikuuvoq. Nunattalu aqunneqarnerani qinikkatut Inatsisartuni sulinikuuvoq. Aammattaaq KNAPK-mi siulittaasuunikuulluni. Isiginnaagassiaq aallarnerlugu Paviap oqaluttuarissavaa naggueqatitta oqaasiisa kalaallit oqaasiinut qanoq qanitsiginerat. Aap, una ilaliutit soorlu ila ima oqaaseq atugaat, atortagaat, uagutsinnut inutsitut tukisivik. Soorlu uagut paasiviuk oqaaseq uagut atortarpoq, kisianni tukisivoq. Aamma imaappoq paasiviup uagut oqarutta immaqa imaassimassooq, kangerluup paavatigut ikaarpara. Imaluunniit tukimut ikaarpara. Aamma oqaaseq kangersivik, aamma oqaaseq atortarpaat oqaatsinut kangiatigut ingerlavit, soorlu taanna immaqa aallaaviusimasinnaavoq. Oqaasilerissuujunnginnama kisianni eqqoriaaginnarpara. Taava tukisivik uagutsitut paasiviuk. Kangersivik uagutsitut paasiviuk, soorlu taamatut immaqa isumaqarput taakku uanga isumalersuininni. Assingusupilussuupput tamarmik. Tassami aallaavigigamik allanngoriartuaalaaginnarsimapput. Inuiassiit illukkariartornerani. Alaskamiut tikilluaqqusigami, aamma oqaluttuarami borgmesteriat ataatsimeersuartunut. Oqarpoq nammineerooq atuartuugami inutsitut, inupiattut oqaluttarami oqaloqquneqanngilaruit atuarfimmi, taamaattuminngooq oqaloriaraluartarmat qania nipittartunerlugu oqaloqqunagu, nammineq borgmesteri nammineq taanna oqaluttuarpoq taamatut. Tassa pillarlugu qania asserlumi nipittartunerlugu oqaloqqunngilaa. Kisianni aamma oqalussinnaagaluarsimapput, kisianni oqalunnaveersaartutut ipput. Soorlu Alaskamiut pineruakka. Taava uanga angallassisussaqartitaagama taavaniikkama, biilinik angallallunga unnukkut, unnuk seqineq tarrilersoq suli sikoqartoq tamanna. Taava avammut isigisaleriarluni taanna biilersoq oqarpoq: Anorip sikutigikkaa. Tassa uagutsitut aamma. Kisianni paasivara oqalussinnaagaluarlutik inupiartut, taamani taasarami inupiaq ila. Taava oqalunnaveersaartut, tassa oqaloqqusaannginneq pissutigalugu. Tupinnartorujuuvoq aamma taanna ukua Canadamiut maanga illuariartorlutik oqaasii paasiuminaasiartortaramik. Kisianni avannarpariartorlutik Alaskami paasiuminartupilorujussuugaluarput oqaluttarnerat. Qallunaatut atisaqarnerulersimapput kisianni oqortunik aamma oqortunik oqortorsuarnik attuttut amiinik atuisarsimapput Issittumi, uagut aasaannarmi taavani naammattoortarakkit. Tassa soorunami tuttulipilorujussuusimagami tamakkuninnga oqorsaatinik aamma uagutsitut atorput. Paaviap aamma eqqartorpaa Uumasut piniakkat nunatta pissarititai atorluarneqarnerusinnaasut. Kalaallit siulliit umiarsuartigut avalaasat puukut qiperorlu, atisaat tuttut amii meqquiakkat, uanga taamatut assiinnaatigut takusarpara. Tuttut amii meqquiakkat atisarivaat. Uagut nunatsinni massakkut tuttut amerpassuit atunngilagut, atorunnaarpagut, atoraluarpugut siullermik natseralugit, ilaatigullu aamma qarsaqalugit, tuttut amii tassa atisanik ukiorsuatsinni oqornerpaarpaajugaluartut taakku. Soorlu tuttumik natsilerutta natsimik taasaratsigit. Ingerlaasarluni aariak kissalersuuq. Oqortorujorujuit atunngilagut eqqaannarpugut. Aali nunatta pissarititai tunniussaat soorlu atorumanngikkigut. Taamatut immaqa politikkerpallaaleraluarnerpunga. Kisianni aamma uunga ikaarsaalaaruma aamma terianni amii qangali tunisarsuit akisunerpaat piniartut tunisagaat aamma atunngilaq. Tupinnaqaagut. Puisinnguaq tulaanneqarpat suna tamaat iganeqartarpoq, suna tamaat puisinnguaq tamaat tunniussinnaasaa tamakkerlunga aamma massakkut atorunnaarpoq. Erlavinnguit ingissuagut, sequit ingissuagut. Uffa tamakkerlunga atorsinnaasaq. Ila sanimut saappallaaleqaanga immaqa. Taava aamma qilaluaq pisarigutsigu kikkarsui, qiteralissui qimaannartarpagut. Qanga ujaluersui, ujalui amuarlugit, panerserlugit, kiliorlugit, kiliornikuunngilagut, ingallugit, qilalukkat qarasaa peerlugu, poorlugu, suppiliugassaq massakkut eqqaannarpoq. Taamaattariaqanngikkaluarpugut. Aamma taanna soorlu ila kikkarsuit pilaffimmi qimakkutsigit uagut meeraanit nalaani kikkarsuit panersiuserlugit ima pilattortorlugit ingallugit, tassa niaquanut allaat pilattortorlugu tamakku naamik taamanna ingerlaannarsinnaanngilagut. Soorlu uagut qajartuleratta pueqqortilaaleraangat qajartuutinik aaqqasertarpugut, aaqqasiorneqartarpugut erisaaq, suli puisi amia erisaaq, suli paninngitsoq maminga aammik tanillugu. Taava oqornerussammanngooq, qaarserqarlunnerussammanngooq, puisi aavani taneqqaartarpai. Paavia biologimik Amerikaminngaanneersumik naapitsisimavoq. Paasissutissallu qilalukkamut tunngasut tunniussuussimallugit. Amerikamiut biologit tamaanga tikissimasuni oqaloqatigiumavaraanga utiileqarallarmat Uummannaq. Taava Uummannaq akuersigama Uummannaq utiilianukarpunga atisakassaakka atorlugit isileriaqaanga suna tamarmi qullilersorsimavoq sunaaffa filmiliorniartut uanga oqaasissakka tamaasa filmiliaralugit. Taava oqarfigaakka naamik atisakka ajorput, allanik atisalersoriartortariaqarpunga. Allanik atisalersoriartorama aammaana Aamuusip Trænip oqarfiginikuugaminga tulliani qilalukkat pillugit apersorneqaleruit Saqqarmiut tamaasa ikkutissuatit, atussuatit upperineqarnerussuutit. Taamani oqarfiginikuummata taanna oqaasia eqqaariarlugu, Saqqarmiulersoriarlugu tilimukarpunga iserama alla pinnginnamikku taanna Saqqarmiukassaaq. Taava tassa uani atuakkami aamma ersippoq. Takoriaannaavoq qilalua pillugu, immaqa atuakkiorsimagaat atuakkioqataanikuugama. Taava aana nalunaaqutsersimapput ukua, uanga oqaaserisimasakka. Tassa aana assikassaq ilaavoq. Taanna atuakkiarput uannut nassiunneqarnikuuvoq. Aana atia taassuma uani apersuisup. Taanna pillugu apersorneqareerpunga tappikani aamma aperaanga nuannerivissumik qilalukkat tuugaava sianiuteqarpa. Aammali uffa suna, uffa filmiliarisorsuungaanga misigilerpunga, malungaaq. Qanormi uumasoq timaata ilaa sianiuteqassanngila. Taava aamma taanna oqalutserissaaratta tamaani. USA-mi ukiinikumut oqalutseqaara. Taava oqarpoq taanna angut. Aammagooq nammineq kigutut nakorsaagami aamma isumaliorpoq sianiuteqartoq. Tuuaaq. Taava tassa ajunngilaq apersorpaanga, apersorpaanga, apersoreerami atsiortinnialerpaanga. Taava oqarpunga sumut-una atsiorniartunga. Oqarpoq atsiortariaqarput, filmiliarput, inuppapilussuarnut, nunarpassuarnut siammartussaammat, aatsaat akuersillutit atsioruit siammartissinnaavarput. Atsiorpunga. Taava ajunngilarmi 400 kroninik akilerpaanga. Eqalukkat, amikut, suluppaakkat, tupissutit, eqalussuit nuliakasai aamma ilanngullugu taavalu qalerallit. Taamaattumik oqartoqarsinnaanani qaleralittortanngitsoq, biologit eqqoriaaginnartarnera ilaatigut aamma killilersuinermut ilaatigut tunngaveqartoq. Taava pavani aalisartunga kalerrinneqarpunga Amerikamiunngooq Alaskamukartinniarpaatit. Akiliuniarpaatinngooq aqqutit tamaat makkua, makkua, makkua soorlu akimmiiffissakka, unnuiffissakka tamaasa, oqarfigaara naamik uanga kisimiillunga ingerlasinnaanngilanga tuluttut oqalussinnaannginnama ima tamakku aqqusaartugassakka tammaqinuugut aamma oqarfigineqarpunga oqalutsissaqarpatinngooq. Taava taanna Katsissuarsumiu Ingrid Jeremiassen sunaaffa aamma oqalutsiginerlu aaqqissoreersimagaa taassuma uuma Martimiatillit. Taava, taavunnarpunga. Taavunnarpugut, taavani una kisiat piumasarivaa uanga oqaasissakka tuluttut allanneqarlutik inummut tassannga nassiunneqassasut. Taanna taamaaliorpunga aamma. Qujanartumik. Tassunga aamma ingerlavugut aamma piumasarisaa naammassivara. Taava kingusinnerusukkut atuakkiarsuatsinni katipilukkami nassiussarsivugut. Una ilanngutilaassuara uanga sumiluunniit angalaarlungaluunniit innakaallallungalu sinilertarama. Taava aqqutissanik bussersuarni utaqqiisaa nallakalaarpunga utiilerisara kilometer, illoqarfimmi kilometer arfineq-marluk ungasissuseqarami. Taava innakaallariarama sinilerama bussi inortorlugit iterpunga. Taava isersimasoq allaffimmiuunasuvivara arnaq. Taava taavanimi oqartarami Biili qamutinik taasaramik. Taava aperilerpunga tassami tuluttut oqalussinnaanngilluinnarami aperilerpunga taanna arnaq. Qaqugumitaava qamut tikissappat arnaq angisuuvoq immaqa qanoq una oqalersoq. Uanga naluara, uanga Seqakkaminngaanniit telefonimik utaqqisunga. Uagutsitoqqeqqeqqeqqinnaq oqaluttoq arnaq. Immaqa Ruslandip pilersuata ilaanni kalaallit taakkua immikkoorlaartunnguit ilaat arnaq oqaloqatigilaarlugu. Assut nuannaajallariarmat aammaluunniit kangianiikkami ima Uummannap qaqqaata assersuut. Tassunga kalillugu oqaluttuuppara uanga nunaqarpunga. Taava tassani tupigusunnermullu aamma. Uagut sumilluunniit sumiorpaluuteqanngilaq taanna arnaq uattut oqaluppoq. Assut oqaatsigut siammarsimasimasut assut siulersuagut angalatusimat tupinnaqaaq. Kalaallisut oqaatsigut tammatsaaliorluarneqarsimammata Paaviap aamma qujamasuutigivaa. Ansi nunatsinni upperisarsiornermi tikiussigami oqaatsigut aamma erneraat pingaartumik oqaatsigut taassuma Paavianngorsimasup Poul kalaallinnguaq oqaanut ajorami Paavianngortissimagaat. Taava taanna qujanarpallaaqaaq oqaatsigut ataqqillugit aamma atorlugit Kalaallit Nunaanni siaruarterissimagami piumasaqarsimagisaannarpoq qallunaatut oqalussasugut. Tassa taamatut uanga paasisarpara. Paaviap piniartutut inuutissarsiuteqarnermi nalaani puisinniarnerit ilaat ima eqqartorpaa. Unaana eqqaalaarusuttariga, tusaleriaqaara sakiatsiara Saattuni illorsualiarniartoq qimissimik upernaakkut. Taava aqqusaarniarlugu illorsuup avannaata tungaatigut puisasiorniarluni, uuttorniarniarluni, isumaqatigiilluni illorsuartigaarput aqagukkut. Takanunga kitaatungaanukarata ingiaq uiarlugu. Taava ingerlatsiarlugu marlunnguanik angugama paasillugulu aallaasiga sanimukartoq. Taava uussagama saneqqutilaarlugu kisianni uussaviga qiterpiarlugu. Aamma immassakka iluatigilerlugu eqqarsarpunga. Ajunngilaq puisi uuttoq qassimasoq makikkaangat saneqqusimaalaariarlugu seqquinnartassuara. Taamaaligama naalisaannarlugu qulinnguanik anguvunga uffa aallaasiga sanimukartoq. Taava uterluta illorsuarnut aqqusaarlunga aqagukkut kangimukarlunga aamma taanna Taavi Sikera aamma qanganngoq. Taava aamma angusarsimavoq. Kangimukarlunga, tassami usillunga illanersuaq Uummannainngaasimasut nioqqutissaarsiorsimasut illorsuarmi naapialerakku unipput. Taava pisakka paasillugillu quleraarsimasunga nuannarisarigaanni taanna eqqaariassuara illuutakasiami Jørgen Corneliussen oqarpoq: Paavia tusaamasaalluni aamma tusaamasanngorput. Uffa quliinnannguanik angusimasoq tusaamasanngorput, taanna nuannarisarakku aamma. Aamma una ilaliutilaassuara ataatsimiigiarsimallunga aasiit tikippunga nukkak Viilakkut Aatsilu kimukarsimasut uuttorniarlutik. Taava aqagukkut malikkakku naammattoorakku aamma angusarsimasut uanga aamma akuliukkama. Taava aqagukkut tassannga pigama angunialaariarlunga aqagukkut anorlulersimariarmat kangimut aallaratta ilakka tamarmi aqqaneq-marloraarsimasut uangalu aqqanerleraanginnarsimallunga siulliullunga ingerlallunga, assarnaalaartukassaq qeqertaliup kitaata alakkarpara uagut pallittoriarlunga aallaannginnilu Talerukassanik isuillugu aqqaneq marloqartariaqaruma aamma aallaaqqissarakku. Taava ornillugu suli tikeriarnagu tipersuaq, tiggasuaq. Uagut tiggattortarnagu unittiinnallarakku Viila tikiukkami qimmikassaanni ikkisimalluni. Soorunami qaqinnianngikkit oqarpunga tiggasuaq. Isiginnaaginnarpoq aappama nukkama qamutinik uniariarlugu ilagamiuk tupinnut asseramiuk naqitarigamiuk uanga eqqaani soorlu immaqa qallunaarnani tipersuaq tassa mamarinnginneq kisianni tassa aammaluunniit kajukkalertut avannaalaalerami tiggannersuaq, ila taanna aamma quiagassarpara eqqaagaanga kisianni nuannaralugu aamma eqqaasalerpara kingornatigut. Sunaaffa pingasukassaalluta 36-nik natsernik angusimalluta katillugit. Tassa uanga 1936-mi inunngorsimallunga tanngassimaarutip kingorsilaarlunga kisianni aatsaat. Kalaallit ikioqatigiillaqqinnerat Paaviap ima oqaluttuaraa. Nuannaarutigisarpara ikioqatigiinneq. Soorlu ataataga puisinnguanik pisaqarpat. Nunaqqatinut tinnut pajussuugut inuit qassinik inoqartut illit taanna kisillugit ulliami tamarmi, ulliataartut qassiussusia aallaavigalugu neqimik pajuttarput. Taava aamma pissaaleqipajuttoqaleraangat inuminernik taasarpagut taamani. Soorlu ataataga oqassuaq ukua, ukunamiut neqitugassaanut pajunniarsigit. Ullukkulluunniit imaluunniit ullormuulluunniit pisaqarsimanngikkaluaruni, quimi tiguseriarlutik pajussuaq. Aamma qerititsiveqannginnatta taamanikkut aasakkut nikkulineq atortupilussuuarput, puisit inaluarsuineq allaat panerserlugit piliarineqartarput. Kalaallit Nunatsinni sutigut tamatigut atorluaanerusinnaaneq Paaviap aamma pisariaqarsoraa. Angalasarnerpassuarmi ilaanni Islandimut aamma pisimavunga. Taava Islandimi immaqa ippassaaniummat oqimaatsunik kivittaarinermik islandimioq pissartanngorsimasoq. Taava assinga assiliaraanngorlugu nioqqutigineqalereersimasoq. Taava aamma tupigusuutigisimavakka uagut eqqaannakkavut makku puussiat plastikkit, taava taakkua arnat utoqqasaat ilaata perlarlugit taskeerannguanngortissimagaat aamma nioqqutigalugit takornarissat. Uagut soorlu ilaa qimussimik sukkanniuttoqarujussuallarmat Kalaallit Nunaanni qimmeqarfiusut tamakkerlugit. Aap, Kalaallit Nunaanni qimmeqarfiusut tamakkerlugit qimussersuaqallarmat, nummer ettiusoqarmat, taassumaluunniit assinga soorlu takornarissinnut assileriarlugu akuersippat inuttaa qimmiilu soorlu assiliaraanngorlugit nioqqutiginiarsarisimassagaluarikut. Aamma Kalaallit Nunaata aningaasarsiutigissaralugu ilanngullugit. Tamakku aamma takusat ilinniarfigalugit aamma issuarsinnaavagut imaluunniit aamma Norgemi uunga ikaarsaalaarlanga taava umiarsuaq ataaseq puisinik pisassinneqartarsimavoq. Taakkualu puisit pisanik iluitsuutillugu qeriteriarlugit, pilattortorlugit, qerisut qimmit nerisassaat poortorlugit Sverigemut nioqqutigigaat. Torlunngualu allaat puisit ilanngullugit nioqqutigaat. Aamma uagut atorluaanerusariaqarpugut nunatta tunniussinnaasaa.